Hola, bienvenidos. En este video te voy a mostrar los dos sonidos de la letra C. La letra C es una consonante y tiene dos sonidos. Cuando le agregamos la A, la O y la U, suena K, Co, Q. Mayúscula, minúscula. Casa, casa. Cubeta, cubeta. Conejo, conejo. Cangrejo, cangrejo. Cofre, cofre. Cuna, cuna. Y cuando le agregamos la E y la I, suena S, S, Se, Si, S, S. Mayúscula, S, S. Minúscula. Cepillo, cepillo. Cisne, cisne. Circo, circo. Cebra, cebra. Cinturón, cinturón. Cebolla, cebolla. Espero te haya gustado este video y te invito a que nos sigas en todas nuestras redes sociales como Escuela de Aprendices. Suscríbete para que no te pierdas ninguno de nuestros videos. ¡Hasta la próxima!